Emesa ya magana majensemo ya bono margo betoko chaka kurwase county ya Nyamira chinsemo chekya nungo abwasomo sacho mokagere kobo muibi abaka goitwa nabantu aso gutumia magena goikagukwa ase chinsemo cyo korengana ni amate nabantu barenge noboroni gwasagano umusacho yo aso gotebekana buna ni gebetebe tiriye gari gatiye bintu binde ebigotebekana buna nigo byatoka ase enka ya korengana no mugambi yosomo konyo mugambi kurwa ase nsemo yo Clifford Nyanumba oyo kurokura se kenyero kya Nyambogo ase wodi ya Magombo ebunge ya Kitutu Masaba imeye county ya Kisii nigaene kiri ogoitwa ko omukagiro yubo bwebi asogote yabuna ebinte byabete biko yubwa kurwa se gare yamo asomonyera gotebekana ni gasiriti umabwaje nigo byatoka senka yo musacho yo kabitindegete angena samenyete abantu barenga no borobo tindi nigo bayito musacho yo namagena oyikago kwabo igoba samba enyumba yaye Maritana nkoro ku Clifford Okonu Nyanumba mugambi osira tsa application na ndije nko akitiga Nyambogo ono nalinke bara sabor mambia anyora nko akruisi mino mutuleti one kurwa iko kurwa Nyambanenga omuntu itirwe igaiga Nyambogo so karanaicha nanyora ndi omutuleti ongeresanga mwana ogachete bakabune nyumba yao manyene omwana yakruku Dickson Nyambega uyo Samuel umure miaka 35 wono gachite bakabuna egari yo banyara so umuntu asira bakaigora ime bakarusia petri bakaiba ne side mira debinto binde byanga segari alafu dende ekaraba banyira babwati bacha banyorinde no abigete mwaye atindikete mwaye nsemo iga karaba ko muburi dende wansa gutama aliyo nyuma injustice ya mugwati kurumaiga bansa kumuita bamwaka amagena mpaka bamukura bono bobere nore gaiga nchira na ndende yora bale mocha libono nto gotebia abana baito ngamba kokore bintu ne bio boibi kiagera biko baretera banyora bago ituno yaitiru na ndende ndabantu baito nabotoko basaulinga ko banyorira omuntu muibi bakumuita ndende bamubeka chinko litwa muiraria ndinde ogambi kulinkana ndijiko yo nari goteba